Кеше ғүмере бына ошо аккан һыу кеүек үтәлә китә. Ә уны нисек үткәреү һәр беребеҙҙең үҙенән тора. Минең геройҙарымдың да яҙмышы бер төрлөрәк. Сөнки улар һуғыш заманы балалары. Улар үҙ иңенән аслыҡ, яланғаслыҡты, һуғыштың бар ауырлыҡтарын күтәргән кешеләр. Бөгөнгө һүҙем улар хаҡында. Иҫекәй ауылында бер генә һуғыш ветераны ла иҫән ҡалмаған. Тыл ветерандары ла бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Әллә ҡайҙан үҙенә тартып торған ыҡсым ғына ауыл өйөнә керәбеҙ. Ғәҙелә Әминова Басир ҡыҙы тәүге геройыбыҙ. Дегенәк маҙар ҡаҙып, атҡа шата торғайныҡ һуғышҡа китә торған атларға. Анан һуң үҙебеҙ бесән сабыуға йөрөнөп, бесән сабырға йөрөнөк, иген ташырға йөрөнөк, әсәйләр ура урды. Эргәлә генә ырҙым булды, анта һыу көсөбөлә иген һуға инек. Һуғыш ваҡытында сынығып алған Ғәҙелә инәй бәхетле ғүмер кисерә. 90 йәшлек юбилейын ҡаршыларға әҙерләнгән ветеран төпсөк улы менән йәшәп ята. Донъя мәшәҡәттәре лә уның өҫтөндә. Йүгереп йөрөп, өйөн дә йыштыра, күҙлекһеҙ ҡул машинаһында, кәрәк нәмәһендә тиҙ генә тегеп ала. Район, донъя яңылыҡтары менән дә танышып тора, гәзиттәр уҡый. Ветерандың бер генә теләге — балалар асыҡмаһын, донъялар тыныс, имен булһын. Беҙҙең ижади төркөм Иҫекәй ауылына яҡын ғына урынлашҡан күрше Ибрай ауылына юл тотто. Тыл ветерандары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. 4 балаһы булды бит әсәйемдең, 4 асҡа. Береһе 6 йәшлек булды микән, ул Әтрәм 5 йәшлек, Әптелхай 2 йәшлек, 4 йәшлеге. Ялантан көтөүҙән ҡайтып, айығып шәһәүшәп, анаһы үлеп ятты. 4 булды бит, матур-матур малайлары әсәйемдең. 2 ҡыҙыҡай, 2 малай. Ağzım, Burcu'ydu koy, degenek taşanık, hayırçılık taşanın, Burcu'ydu Burcuk. Kap huktuk fırıntığa, kap tıkkımak edip, şundan, ana, tegehen, ne, tutqa kaldırıp maturlap, alamak bile sipte huktuk, biraz vurduk. Şuna direyler, bunu kayda tunkebifte şakıltap durgan, Tun buklu qarın direyler isek-misek hükümet indi. Mana şolay da ulen bilen baltırgan qaylanıp gittik. Aşamagan neme qalmany tağdım. Өс герой, өс яҙмыш. Һуғыш тарафынан урланған баласаҡ, түгелгән әсе күҙ йәштәре. Балалар иңдәренә төшкән ауыр ҡайғылар. Ошо өс инәгелә мин көслө рухлы, ауыр ҡайғылар алдында бөгөлөп төшмәй, балалар үҫтереп, уларҙың һәр береһен кеше итеп, бына тигән матур донъя көтөп ятҡандары өсөн һәр береһенә һәйкәл ҡуйыр инем. Тереләргә лә һәйкәл кәрәк. Ул һәйкәл беҙҙең иғтибар, хөрмәт. Шуны онотмаһаҡ ине. Хәнә Мәҡсүтова, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Беҙҙең ижади төркөм Ишембай районы Биксән ауылында йәшәүсе Бөйөк Ватан һуғышы ветераны Зөләйха Шафиҡова инәй менән яҡынданыраҡ танышып ҡайтты. Бер кем дә, бер нәмә лә онотолмай. Хаҡ һүҙҙәр. Был инәйҙең исемдәре лә тарихта алтын хәрефтәр менән яҙылырға тейеш. 90 йәшен атмаҡлаһа ла, йәштәрсә өйҙә баҫып, күҙҙәренән шатлыҡ осҡондары һирпелеп торған Зөләйха инәй беҙҙе ҡыуанып ҡаршы алды. Һүҙгә лә бик әүәҫ булып сыҡты. Хәтере лә бик яҡшы инәйҙең. Һорау бирергә лә өлгөрмәнем. Һуғыш осоронда күргән михнәт ғазаптары тураһында һөйләй ҙә башланы. Һуғыш ваҡытында ир-егеттәр фронтҡа киткәс, колхоз эше балалар, үҫмерҙәр иңенә төшә. 14 йәше генә тулған Зөләйха көн һайын 10 саҡрым ара үтеп, күрше Этҡол ауылында гәзиттәр тарата. Пуштыла хәҙер бер ҡыш бер йәй йөрөнөм. Инде барҙы һинең әлеге 3 мейешле хат, ҡарағағыҙ, эсте бошороп. Шунан Павыйсҡы өй бүренсә бейәләй ойоҡ бәйләргә ҡуштылар силсәбиттән. Хәҙер шуларҙы һәр береһе миңә китерәләр, ризығыма тығып, ҡайныһы бейәләй, ҡайныһы башалтай, ойоҡлар китереп бирҙе һинәләр, әпәт алып китәм силсәбитте поштаға һалырға. Шулайтып, этләшеп йөрөй торғас, хәҙер мин әйттем, мин арыным йәйәүләп былайтып йөрөмәйем инде. Мин бүрләр олой, ҡалын ғына урман отҡолаша.
Мен әйтем, мен йөрмәйм инде хәзер бұл бушлыла икенче эшкә сыгайым лутсы тенем. Мәктәп эскәмияһеннән торырга ла өлгөрмәгән яшь кызлар тормыштың авыр һынаулары алдында бөгелеп калмай. Хугышка киткән атай-олатайлары тиҙрәк кайтһын, хугыш тиҙрәк бөтһен өсөн барыһын да эшләй. Усул урманына бүренеге куалар урманга хәзер. Бернисә бертик ошо здоровый кызларды инде. Шунан ярар аңа тагыла кетте. Хәзер немеке ашарга алып китәргә әсәйем бахыр. Немеке генә алырга ла белмәй. Бәрәңгене бешерәле, хуган кушып, хуганы бармай укмалы ул замандала. Төйәле тоз бурыс салып туңдыра, шуны туңдырала. Әүвәл бакит та юк, былай туксалар да юк бит инде. Сепиректен тастамалдан тұқсаты келі, тұтырып, мия тұңған бәріңені юдырықта етіп, юмарлап хала. Хәдір ішке кетебіз, ұсыл құрманына. Шында қайнаған хауға халып, ұрбайтып, әсәрің деген бола бақыр, әсейін бақыр әйтейінді. Тормыш иптәше Гайфулла Шафиқов менән 7 бала тәрбияләп үстерәләр. Бәхетле, бәрәкәтле тормышта 67 ел бергә яшәйдәр. Көне-төне колхозда эшләп, балаларына матур тәрбия бирәләр. Без менә ошо авылда үстек бит инде 10 класста бетергәнсе ошонда укынык. Әнием белән әтиемә зур рәхмәтлебез. Без 7 бала бит инде, барыбыз да исәнбез. Иң беренче 1-2 генә балаһы әниемдән үлгән, аны хугыш вакытыннан һуңгы 47нче елгы һәм 51нче елгы абзый безнең алар гына үлгәннәр. Самый бәләкәй сагында хәзер менә без үзебез калгандарыбыз 49нчы елгы абзыемдан башлап, менә мин 64нче елгы уже тоже пенсия аламын инде. И барыбыз да исәнбез, Аллага шөкер. Әнием белән әтиемә зур рәхмәтлебез инде. Зулайха инәйбез авылыбызның иң хөрмәтле ак инәйдәренең бере. Киләсәктә инәйбезгә һаулык, озын гомер теләйек. Һәр вакытта ла безне йылы аштары, көләс йөҙҙәре менән ҡаршы алһын. 90 яшьлек Зөләйха инәй бер генә минутта буш ултырмай. Яшьлек Торатау гәзитләреннән өҙөлгәнем юк. Уларның һәр һанын яратып укып барам ти ул. Йома көндәрендә мәсеткә йөрөй, авылдаштары менән аралаша. Яшьтәрсә еңел генә эш киеме киеп, кулына көрәген алып, ихаталдарын һә дигән сакырдан көрәп тә куя. Тормышты кешеләрдә яратканга ла картаймай. Һәр аткан таңга куанып яшәй инәйбез. Hanıdıgası kunakılatama kunakılatama bize veremeyim hağınam hibe veremeyim. Biz уларга игътибарлырак булайык. Был тыныч тормышта яшәүбез менән тик уларга бурыслы икәнебезне бер вакытта ла онытмайык. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Ниһаят Макардарның күптән көткән теләге тормышка ашты. Мәдәният йорты алдында Бөйек Ватан һугышында дошман менән каһармандар салышкан 502 фашисты юк иткән легендар снайпер Әхәт Әхмәтьяновка һәйкәл калкып сыкты. Һугышта күрһәткән батырлыгы өсөн өсләтә Советтар Союзы герое исеменә лайык булырга тиеш булһа ла, кызганыска каршы ниндәйдер сәбәпләр аркаһында был исемдән мәхрүм булган батырның образын скульптор Калу айры егете Илнур Ильясов урындагы халык ярдәме менән мәңгеләштерде. Тантаналы сарала геройдың тугандары шатлыктары менән уртаклашты. Бүген әтиемә памятник асыла. Шул yerдә һез барыгыз да аның һанына карап, һәр берегез үзегезнең туганнарыгызны, атайларыгызны, бабайларыгызны күз алдына китереп торасыгыздыр дип уйлайм. Уйламайм, ул шулай булырга тиеш. Скульптор Илнур Ильясов геройдың һанын мәңгеләштерү өстендә 1 ел эшләй. 3 метр бейеклектәге балсыктан эшләгән һәйкәлде эшләгәндә яугирдің йөзен фотоһүрәттән күсерә. Мин бик шатмын шундай һәйкәлде эшләгән өчен. Ул минең өчен бер яктан да образование килеп сыкты инде. Шундай проект. Был проектты мин эшләргә тырыштым. Душу вкладывал. Шуңа бик шатмын. Барлыгы районыбызда 6 яугирга Советтар Союзы герое бирелә.
Был исемлекте Әхәт Әхмәтьяновның исеме менән тулыландырыуда муниципаль район хакимияты ярдәм күрһәтәсеген белдерде. Оның геройлығы, оның күрһәткән яугерлеге, ул әлбәттә бер китап булган химаясы. Ул тарихтан надо пересмотреть. Оның исеме кайтару керек. Ул ысын башкорт халкының данлыклы улы. Информационный полга караганда бүгенге көндә ул бүтән төрле кешелек күрәтә. Ул менә Макар авылы егете, Ишембай районы яугері. Шуға күрә без аның үстеннән эшләсәк, ярдәм итсәк булыр. Оның исеме кайтты. Шулай ук был көндө Урман Бишкадак һәм Янырыth авылдарында ла Бөек Ватан һугышында катнашкан яугерлар истәлегенә багышлап мемориаль комплекстар асылды. Бүгенге көнне безнең авыл территориясында бик әһәмиятле вакыйга. Без бүген Бөек Ватан һугышында үлгәннәр истәлегенә арнап мемориаль комплекс асабыз. Барлыгы авыл советы территориясынан 821 кеше һугышка кеткән, катнашкан, шуларның яртысыннан күбрәге ятып калгандар туган яктарында кайта алмаенса. Шушы мемориаль комплексты төзүгә безгә бер туган Нигъмәтуллиннар, Илфат Әнвәр улы һәм Илшат Әнвәр улы төзеп бирделәр. Урман Бишкадакта асылган Бөек Ватан һугышында катнашкандар истәлегенә обелискты яңа исемдәр менән тулыландыруда, гомумән яугерлар тураһында яңа мәгълүматлар табуда тарих укытучысы Зөһрә Искәндәрованың тырышлыгы аерылса зур. Был памятникта асыр өчен шуһадан зур эш башкарылды. Безнең мәктәптә музей бар, ул музейда без нисәмә еллар буена был материалды туплап килдек, ветераннар турында. Әле менә 400-гә якын фамилия язылды. Ни өчен 400-гә якын дип әйтәм? Чөнки менә памятникка уже фамилияләрне биргәндән һуң да әле ише 5 фамилия асыкланды. Үткәнен белмәгәндең киләсәге юк диләр. Азатлык өчен көрәшкән яугерларыбызны, тарихыбызны белгәндә генә киләсәгебез өметле, якты һәм тыныс булыр. Милә Мәзитова, Илназ Биккужин, яңалыктар сыгарылышы. Смакай авылында 9 тиктәне ваклаган Агинәйдең бүген урыны иң турды. Уны ошо матур юбилей менән тәбрикләргә авылдаштары, әхирәттәре, Смакай авылы Агинәйдәре йыелган. Yemli ısmakay buydары, demli şişme holdары. Yemli ısmakay buydары, demli şişme holdары. İşleheler uttu sıra bizden avul kızları. İşleheler uttu sıra bizden avul kızları. Байгужа авылы кызы Миңлехаят Хайруллина бер быуатка якын гомерендә аслык, авыр хезмәт, һугыш елдарын, тәүге ирен, адак бер атлы 3 балаһын югалту кайгыһын кисерә. Әмма хынаудар алдында баш эймәй, авылдашларына өлгө булырлык итеп гөрләтеп дөнья көтә ул. Кызганычка каршы, бүген Миңлехаят инәйнең тормыш иптәше күптән юк. 5 балаһының 2-үе генә исән. Бәхетле яшәнем. Рахат яшәнем. Авылда мал тоттым. Кешегә катыштым. Байгужанан сыктым, Исмакайга 50 ел, шунан бирле ошо Исмакайдан сыкканым юк. Кешеләре лә әйбәт булды. Үзем дә этләшмәнем. Тәртип кирәк. Тәртип кирәк. Ул яшькә җитү өчен. Кешене кеше итә белер кирәк. Ире итә белер кирәк. Байрам табыны артында Смакай агинәйдәре менән юбиляр байтак кына хәтер йомгагын һүтте. Яшьлектәге киске уеннарга сыккан мәлендәге йырлаган йырдарын искә төшерде. Матур булып улугайган, һаман да төс ташламаган агинәйдең дә бит озак яшәүенең сере тап ошо йыр-моң менән тормышта бергә атлавы. Üzülüp de düştü bir almakay, yetimlenip kaldı olmağız. Edilele indi üzekeyim, yalnızlıktan dava bulmağız. Милә Мәзитова, Илназ Биккужин, яңалыктар сыгарылышы.